Tuah lingsir segale-galen berkurang baruq, nendeq jari STNK. Napi kenen STNK, Ibu? Sudah tua nakal kembali. Nah. Wah, baun kubur rambut. Nggih, ye aran sudah tua nakal, bahaye lamun sudah tua nakal kembali niki jah. Nggih, lo ngampure mut sakit jah selapuq tetanjaq ati, Bu. Lo kan sehat jah ne mah bae tetanjaq-tanjaq siq bije. Ninu bije berembe ni. Berembe tat bije mun sing sakit doang tem tetawa ari wang kam tau darah. Jauq ape jaq kayunan bapaq tie base. Ibuun. Mun tame jok kamar napi jaq kayun, napi mele, semarang tetanjam dem mele, unin tetonto si pendaan ane ibuun. Boit mele meno, unin sama. Mun aku ni nonton, ndeq deket-deket teneno uni. Oh iyo, tan astagfirullahaladzim. Bagus dah. Nah, niki tenasehat pelungguh tiang. Masih pergunakanlah dengan baik-baik, sengaq nggih akan berakhir waktu niki pelungguh sami sampun embajang. Nggih, sehat, pendengaran masih, laguq lamun wah usia lanjut, usia lenjut. Nggih. Oh, lanjut jaq lenjut noh niki kan. Pemapel haq mule penentangan solah mangkin wah mulai saru. Nggih, bain doang, bain mesaq doang kah tanduk. Apalagi bain dengan, sai kamu muni ketua, bain mesaq. Laguq lamun kepeng jaq, den tau saru. Taun bedean, mana 100.000, mana 20. Wan takalan, ampun nu butuh meleng ampure tu. Mu bain niki araq telit ni dompet papuq ni unin. Ah, ni kepeng. Tepesugul kepeng 50, 100, 20, 2000. Ni bae papuq bait ni 2000, ni hak 100.000 niki, ye unin bait. Hak ni 2000 ni bait unin. Nggih. Hak 20 ni bait atau hak 2000, 2000 de 20 ni bait. Hak 100 de 50 niki. Ye men tepreto, mun dore-dore, engkah gelut 100.000 ni unin. Ye kena lamun kepeng janin araq dengan saru penyeriun. Bain den tanduk. Bain mesan den tanduk, bijen den tanduk, sai kamu nin dore. Tiang ke bapak unin. Nggih, mun kepeng jauh dem tau gelut-gelut tegbase. Kepeng. Luar biasa, nggih. Hebat, baun nyelak baun si raban maten kepeng. Nggih. Mu sehat mangkin niki berkuranglah kesehatan. Mau tidak mau berembe-rembe entam, nggih. Lamun tuah usia, nggih, niki jaq ndeqm tao. Mule jaq tao nambah jangke pire bangket bau, laguq mangkin baruq nangka doang tambah sakit teke. Ngambil faktor usia. Penenteng pendengaran, balung, lendong, tenaga sudah mulai berkurang. Nggih, niki. Nah, sehingga onyaq-onyaq lamun tuah lingsir segale-galen berkurang baruq, nendeq jari STNK. Napi kenen STNK, Ibu? Sudah tua nakal kembali. Nah. Wah, baun kubur rambut. Nggih, ye aran sudah tua nakal, bahaye lamun sudah tua nakal kembali niki jah. Nggih. Lamun masih usia-usia baruq niki jah, wah, iye taun melet perlu bimbingan dait nasehat. Nah, niki watat pengiring. Nggih. Nah, nendeq sampai STNK aja nyalaq niki. Nendeq mu iye pecat lalo malaikat. Nendeq naraq periak, kenapa malaikat maut? Syababaka qabla haramik. Pelihara masa muda sebelum datang masa tua. Terjaga. Napi? Dengan ketaatan. Dengan maraq niki kesempatan. Nggih. Jadi isin benasehat jok bije jari. Nggih. Nah niki. Karena pelungguh tiang akan mengalami maraq niki keadaan. Nendeq saq, oh, nyesel lain ndeq pacu tati, basen benasehat, lain-lain. Muaq nendeq meturas aku, ndeq pacu tati, basen. Nggih, benasehat. Terus yang kedua, wa sihataka qabla saqamika. Masa sehatmu sebelum datang masa sakit. Nah, niki. Sehat sendeqman datang sakit. Pelihara sehat. Jaga. Napi sih tak jaga sehat? Yo rajin ibadah. Iye taun tewikan. Begitu besarnya nikmat sehat, lamun kenyeket ndeq sehat. Silaq bae. Lamun sakit, meleq tem sehat atau ndeq? Luar biasa, bih dokter. Timuq bat lauq daye leq ikhtiar, boyaq boyaq ade saq tao tican kesehatan. Ndeq bih dokter, bih rumah sakit lumbar, semarang dengan tau nyerimut, tecerita juru mati kau datang itu. Isi kami melet lalu, oh, ternyata begitu mahalnya dan berharganya searan nikmat sehat. Oleh sebab niki maka kesempatan. Nendeq sampai tiang pelungguh sami niki ya seedaq-edaq sehat niki. Sehat niki sami jaq, lamun dalam keadaan sungkan, dalam keadaan sakit, napi-napin silaq engkahan maiq. Yo kembet meno lamun boyaq dengan sakit, mujauan ruti, mujauan buah, lain anggur, lain apel, lain, bih punti maraq-maraq kebeli betek tejauan. Kemben niki taq, ndeq napi bagi nie sungkan lamun nie jari seimpus doang, sakit. Laguq sai haq nunggu harus kuat jage, ye perlu tujuan teloq, ye perlu tujuan susu, sakit anu, haq nunggu-nunggu. Ye besuh niki haq nunggu. Mun saq sakit jangan, unin doang melengu. Angkat saq bau tame, impus lu dengan ini, timpus dengan. Menolak jarum impus niki din bau melecatan doang. Mun saq sehat-sehat niki, ya besuh, ye penem, si susu, si macem. Nggih. Mun niki jaq, ngerengan doang, sakit no. Ape kayun nanti, bapak amti kanak, basen inaqan. Tetanjaan anu susu ndeq doang ngereng. Pait base. Asang kayun natin manok, coba tadahan natin, tejauhan natin manok. Pait. Ay, unin doang. Sang kayun nanu manok panggang, teboyaan manok panggang si bije. Pasti pait. Iye tao hebat, iye tao anut tiang pelungguh ampure, mut sakit jaq selapuq tetanjaq ati. Longkem sehat jaq nemah bae tetanjaq-tanjaq si bije. Ninu bije berembe ni. Berembe tat bije mun sing sakit doang tem tetawa ari wang kan tao darah. Susah. Sang kayunan napi empaq to belingan to geronong masih. Yau ape jaq kayunan bapaq amtie base ibuun. Mun tame jok kamar, napi jaq kayun, napi mele, semarang tetanjam dem mele, unin tetonto si pendaan anu ibuun. Boit mele meno, unin sama. Mun aku ni nonton, ndeq haq deket-deket teneno uni. Oh iyo, tan astagfirullahalazim, deket-deket. Haq deket-deket. Napi deket-deket? Iye mele. Oh iye sin sehat, haq deket-deket. Allah, semarang tetanjaq nu nin mai manok lasik. Haq deket-deket nu mai. Sehat terus. Iye, wat dengan teli panas niki, haq deket-deket. Wasehataka qabla saqami. Masa nini bayangan deket-deket ni. Wah, lain-lain doang. Wasehataka qabla saqamika. Pelihara sehat sendeqman dateng sakit. Pelihara. Wa ghinaka qabla faqrika. Nasihat Rasul seketu. Pertama, pelihara rage kenyeke semasih kinyang sehat. Untuk lapiran niki, masa mudamu sebelum tua. Saq kedua, sehat. Jaga sehat sebelum datang sakit. Nende saq wah taq lokan ye tot melet. Ya lapiran lumbar ngaji dan lain sebagainya. Wah taq engkah tau lampaq. Nggih. Nah, iye tot melet ngerenget doang tu bale kena lalu ngaji. Berembe mentan uni bayi sepatan. Nen tau kembe-kembe, piran nyeke saq sehat jaq karing kena enget pengajian. Nende sampai terjadi saq maraq baruq. Wa ghinaka qabla faqrika. Masem saq araq, masem saq bedoe rizki lebih sebelum terjadi fakir leq pelungguh tiang. Karan manusie irup niki kadang maraq isiq dengan roda berputar ni. Kadang wah leq atas, wah leq bawah. Kadang wah araq, nggih, papan saq kenyeken ndeq araq 1000 dang susah. Nggih? Nah, papan saq araq silaq pelungguh tiang niki tegunean kesempatan, nggih, untuk pelungguh sami gunean rezeki saq araq niki untuk berbagi, araq majelis, araq pengajian, araq pondok pesantren, araq masjid, araq napi tebangun, manfaatkan sengaq harta yang menghasilkan pahala adalah doe saq disedekahkan. Walaupun 1000, nggih. Laguq tetap 1000, ribu, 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 ribu kali lueq, baun jari semen sesak. 1000, ribu, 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 baun jari geres sedang. Jadi, nggih, laeq guru ke tiang, dengan araq jamaah niki lingsir kai 1000, nganjangan beliau lalu tun ulahan sedekah. Ini luar biasa. Kembe, ndeqn bau nganjang teken yang begitu kokoh lamun ndeq araq saq 1000. Karena lueq kance. Lamun semesaq aja ndeqn bau beli semen sesak, Ibu. Saq 1000 araq wah dengan beli semen sesak aja 1000. Ndeq araq, laguq lueq kance. Jari sekeq teken. Nggih. Saran majelis taklim masjid niki jaq, iye langgananan kotak amal no jaq 1000 dait 2000. Nggih. Wan sekadi lamun naq cerite-rite bije-bije saq kodeq-kodeq nike betempuh kepeng 1000 dait 100.000. Muq saq 100.000 niki, mun wade haq kepeng 2000 baruq. Keletaq muni. Ambun nacan, ambun vaksin, ambun sebi, ambun lengsune, unin kepeng 100. Muq napi unin kepeng, ndeqm tao maraq aku ni harum, sengeh, unin kepeng 100.000. Tetuntuk siq kepeng haq 2000 niki, timaq bais-bais aku, laguq bilang jelo Ahad tak milu ngaji, uni. Bilang jelo Jumat tak taek juk masjid. Bilang jelo mbe toq pengajian, mbe toq kotak amal, ye tutup doang, unin pengajian 2000. Mun side jaq langah ampeng gitan, kepeng 100.000. Mun ndeq araq dengan nukah, ndeq araq 100.000. Muah naraq tiang belitu, "Assalamualaikum, Ustaz." Unin tame, "Nggih. Niki yang besedekah tiang, kepeng 100.000." Ih, kalau sina besedekah, unin angan. Tau-tau muq tunas angsul 99 uru. Embe ndeqman araq, embe siq mat angsul ndeqn araq to, lalu tukah hat, uni miten suruh nukah. Ndeqn araq sing nukah, lemaq beramal meno ni. Lemaq na beramal, burung jelun. Wa ghinaka qabla faqrika. Nggih. Nah, jaga niki teh. Ada saq waktu ni, karena baru niki. Karena napi ya sami jamaah? Yang kita makan niki saq mum darah niki, makanan, aiq napi segala-gala niki. Kembali jok rage, zohir niki tulak jok zohir niki adalah jari tenage, jari balung dait kotoran. Tetu atau ndeq? Napi-napi yang darah, napi-napi yang makan siq pelungguh sami due lin tulak, kotoran dait tenage. Nggih? Timaq meq daran hamburger, mesti mam lalu doang jauh jok WC. Anggur ijo, base manggur hembi tekene mewah maiq makanan, mesti doang sugul jari kotoran. Tetu atau ndeq? Apa yang kita pakai, napi saq mut kadu niki yang awalnya baru akan menjadi lusuh dan akan menjadi napi aran niki sede. Napi saq mum kadu niki, yam salin lemaq lamun wah engkah bau bekadu, robek segala-gala. Ndeq naq ini tetep baru napi saq nyeleket leq awak pelungguh. Dan apa yang pelungguh sami simpen, saq mut tabung yang kita simpan belum tentu akan dapat kita nikmati. Dan apa yang kita sedekahkan untuk Allah, maka itu yang akan membela dan akan menunggu tiang pelungguh lemaq leq pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Ibu? Aku ulang kali sekali. Apa yang tiang pelungguh sami makan, kembali jok rage, jari kotoran, dait jari balung. Apa yang kita pakai, napi saq mut kadu, akan lusuh, yan kusut, yan lotoh, yaq jari. Apa yang kita simpan belum tentu akan dapat kita nikmati. Dan apa yang kita sedekahkan untuk Allah, maka ia saq kekal abadi dan akan menunggu orangnya nanti di hari kiamat, Bapak Ibu. Mudah-mudahan nggih, karena rezeki saq araq lebih-lebih niki, maka niki saq bedoe pahala. Ia kekal abadi. Nggih. Jadi mesodoq juluq mangkin lemaq to akhirat ton baiten. Mesodoq leq pembangunan majelis, mesodoq leq pembangunan masjid, mesodoq leq pembangunan madrasah, mesodoq leq dengan napi fakir miskin, anak yatim dan lain sebagainya, hasilnya lemaq leq akhirat ton nampak jelas. Nah, nggih, wa ghinaka qabla faqrika. Pire baruq nike? Telu. Terus napi malik, wa faraghaka qabla syughlika. Keempat adalah masa senggangmu, masa luangmu sebelum datang masa sempit, masa sibuk. Lamun taq pikir molah jaq ibu bapak, nenten araq molah. Nggih? Lamun tiang ndeq tao pikiran diriq jari akhirat. Ndeq araq yaq molah lamun taq ndeq korbanan waktu, Bapak Ibu. Ndeq naraq molah. Laguq taut peripih jamet niki saya lumbar tuntut ya jari bekal leq akhirat. Maraq mangkin niki. Yang terakhir, wa hayataka qabla mautika, peliharalah hidupmu sebelum datang mati. Berembe entan tepelihara irup, berembe entan pelihara irup tiang pelungguh sami adalah dengan ibadah, dengan ketaatan, istighfar, tunas ampun, ibadah segala rue niki saq wajib, teromboq sisa sunah-sunah, wirid, amalan sehari-hari, silaq napi jaq rue yat karyang untuk napi, ie entan jagaq irup niki sendeqman dateng waktu tiaq kembali ke hadirat Allah Ta'ala. Mudah-mudahan husnul khotimah. Amin ya rabbal. Nggih, jari muq lime selesai, jaq lime selesai pembahasan. Nggih, insyaallah leq lain waktu, lain kesempatan tot ngiring malik. Nggih. Pelinggih sanggup pem jangke magrib? Laguq tiang jaq kulit. Ndeq tao niki. Nggih, bedoe bates. Nggih, bedoe. Ya, bedoe jam. Nggih. Nah, bedoe jam. Nggih. Nah, jari sami jamaah yang kami muliakan dan hormati, insyaallah, nggih. Nah, kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, insyaallah berjumpa lagi. Lamun tepesilaq malik. Nah, mun ndeq tao. Nggih. Nah, iki kan. Nggih. Nah, jari mudah-mudahan ngiring akad tiang pelungguh sami untuk kita sama-sama istighfar, Ibu. Istighfar pertama untuk diri, istighfar kedua untuk kedua orang tua kita. Karena pelungguh sami niki saq hadir mangkin, baik saq laki, dewek, pelungguh, selapuq niki kenyeket jari anak. Bedoe doang dengan to, bedoe doang inaq mamiq, nggih. Bedoe mamiq, bedoe inaq selapuq pelungguh tiang. Nah, mungkin dengan sebab tiang pelungguh sami niki ada entas atau ngiring mangkin ampure adalah jerih payah kedua orang tua pelungguh sami. Maka sangat lacur dengan irup lamun ndeq tao bedoe jok kedue pangeran. Lacur irup manusie. Sempit kehidupan dunia dan akhirat lamun ndeq tao doe dengan toaq. Nggih, ngiring berikut yang berjuluk, bareng-bareng, nggih, sekitar 10 atau 11 kali lah. Istighfar niki dengan menghadirkan wajah kedua orang tua kita, berembe ruen jase, berembe ruen perjuangan. Sengaq napi? Kan wah jelas. Riden dengan toaq niki adalah riden Allah jok pelungguh. Kutukan orang tua adalah murkanya Allah kepada pelungguh tiang. Oleh sebab nike hadirkan wajah mereka berembe jerih payah, berembe perjuangan, jangket beleq maraq mangkin karena jasa dan perjuangan orang tua pelungguh sami. Nggih, ngiring. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi Rabbighfirli warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli waliwalidayya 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 warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli waliwalidayya. Nunas karing due kali. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Biridhaillahi ta'ala, Al-Fatihah. Mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Inggih, matur tampiasih. Tunas agung-agung sinampura, menawi wenten atur titiang saq kurang pas, kuragan pelungguh, ngelungsur agung-agung sinampura, kanden dewek masih fakir ilmu. Moga-mogi Allah Subhanahu wa Ta'ala saq luwih kuase ngicanin pelungguh tiang rahayu ring dunie tumekeng akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.